Terima kasih pemirsa, Anda masih bersama kami di Seputar Bali Pagi. Bupati Badung Nyoman Giri Prasta kembali menyerahkan bantuan berupa dana hibah bagi masyarakat Banjar Tengah Desa Blahkiuh. Dana ini pemirsa nantinya diharapkan dapat digunakan untuk pembangunan di banjar sesuai dengan program pemerintah Kabupaten Badung, yakni program pembangunan semesta berencana. Nemonin rahina. Dana hibah dari pemerintah Kabupaten Badung ini merupakan bagian dari pendukung program pembangunan semesta berencana yang dijalankan pemerintah Kabupaten Badung, yang muaranya diharapkan nantinya dapat meningkatkan kesejahteraan masyarakat Kabupaten Badung. Menurut Bupati Badung Nyoman Giri Prasta, pemerintah Kabupaten Badung saat ini komitmen pada pembangunan seni, adat, agama, dan budaya Bali, karena itu menjadi pilar kekuatan di masyarakat dalam melestarikan keberlangsungan kehidupan masyarakat Bali. Pembangunan akan menyasar sampai ke banjar-banjar, di mana saat ini ada 545 banjar di Kabupaten Badung. Melalui dana ini diharapkan nantinya dapat meringankan beban masyarakat dalam melaksanakan pembangunan, baik pembangunan fisik maupun pembangunan SDM, serta pelestarian seni, adat, agama, dan budaya Bali di Kabupaten Badung. Santukan sami pamargi adat punika ida dané medal dina. Matur sekadi punika. Ada nak nganten tidak ngerti susah bis. Nah, nika poin tiang tawang niki. Titiang sampun komitmen nggih pamargi. Santukan titiang sampun muningayang. Simpul wewangunan titiang puniki ngantos ring tingkat banjar. Di Badung ida dané wénten 545 banjar nggih. Sementara itu, Kelian Adat Banjar Adat Tengah Desa Blahkiuh, Ketut Sudiarta sangat berterima kasih dengan apa yang sudah diberikan pemerintah Kabupaten Badung melalui dana hibah ini, yang nantinya akan dipergunakan untuk pembangunan Balai Banjar. Saat ini, Banjar Adat Tengah Desa Blahkiuh terdiri dari 250 KK dengan jumlah warga sekitar 700 orang lebih, dan perencanaan pembangunan Balai Banjar telah diwacanakan sejak 3 tahun yang lalu. Titiang ngrancanang wangunan Balai Banjar puniki sampun saking tigang warsa punika suénnyané, riantukan pepano punika antuk parikana kantos mangkin nénten prasida titiang nglaksanayang punika. Sangkan pasuécan puniki Ibu Bapak Bupati sané sampun prasida ngicénang titiang wantuan hibah puniki, titiang nénten lali ngaturang suksmaning manah punika. Titiang nganggan kudu adat puniki manah tengah, dapitaning manah punika riantukan Bapak Bupati sampun prasida sané mangkin ngrauhang niki sareng masadu ajeng punika ring kraman titiang ring Banjar Tengah, pacang nyukserahang wantuan hibah puniki wangunan Balai Banjar puniki. Dana sebesar 2 miliar rupiah diserahkan langsung Bupati Badung yang diterima Kelian Adat Banjar Adat Tengah Desa Blahkiuh. Bayu di Bali TV.